Takam Mising réngamém kumríksudung, kumríksudung siloké anu video sopé. So, appíng aila dupé ngosin aila ngédung. Phatbiu émyém ngo ngolu appíngé kindak, Okhom sok ekmatro Phatbiu sthan Dhakuakhana. So Dhakuakhana sopé ngo silo gídung kangkolo. Phatbiu émyém ngolu tu ngolu appíngé kindak, gutei Okhom sok bikkhyat eta biu ko. Ngolukké Rongali Bihu aranglo Phatbiu émnam. Ngolu gutei all Okhom sok édík jonogosti lok tani duji appíngé gíkumsunam eta milon bhumir, ngolukké khetro émna lupai Dhakuakhana so Moguli Sapori so. So supak ngo so kangkolo gítung, édém nolum ajjoko léngkan bipé émna video sém bonaidung. Tani abarongko gíla supak ngo arang olop garam piladung, aram pila baire sokké video sém start dung, nolu kala dutoka.